Oke, kita dengar bunyi moto NMAX. Wah, parah nih. Oke, kita buka apa yang sakit dia. Apa yang terjadi dengan ini moto. Bagaimana caranya agar tidak stres ketika kita tak punya uang? Yang pertama, apakah duit banyak itu cukup? Tidak. Maka dalam hidup jangan banyak kebutuhan. Setiap kita banyak keinginan, pasti banyak pengeluaran, akan banyak hutang. Saya seumur hidup tak pernah berhutang. Waktu kuliah 4 tahun di Mesir tak pernah berhutang, karena saya tak banyak keinginan. Apa yang ada, hidup saya gitu. Saya jadi PNS 2008 sampai keluar PNS 2019 tidak pernah menggadaikan SK ke bank sekalipun. Maka saya dibilang PNS bodoh karena tak mau pinjam duit. Saya tak mau punya utang. Bagi saya hidup biasa-biasa aja. Semakin banyak keinginan, semakin banyak utang, semakin stres. Apalagi hidup sekarang menengok orang mendongak ke atas. Saya termasuk hidup yang biasa-biasa saja. Jadi masalah duit ini jangan sangka orang yang punya duit itu cukup. Tidak. Orang semakin banyak duit, semakin besar keinginan. Dulu ketika gaji guru rendah dianggap naik, kasih tunjangan. Ternyata setelah kasih tunjangan tetap tak cukup. Kenapa? Karena dulu waktu rendah dia pakai sepeda motor. Begitu tunjangan dia ambil kredit mobil. Makin stres. Bunyi klaksonnya pun kredit. Maka hidup yang tenang adalah hidup dengan apa adanya. Ada duit beli mobil, tak ada duit pakai motor. Tanya Bu Ides. Saya pertama pulang ngajar Bu Ides itu kampus beliau saya ngajar. Bertahun-tahun saya pakai motor, tetap saya putih. Ngapain kita mesti hidup high class, hebat, mewah, ngutang? Tak pernah saya ngutang. Ada duit saya baru saya beli mobil. Dikasih orang saya duit 50 juta. Ustadz, ini kami kumpulkan 50 juta, Ustadz ambil. Tak mau saya. Ambillah Ustadz, kami ikhlas. Tak mau saya ambil. Untuk Ustadz belikan ke mobil. Tidak, bilang. Kenapa? Karena saya tak mau kalau saya ambil habis itu saya dijengkali orang. Kalau diundangnya saya tak datang. Ustadz dulu kan udah kami kasih duit. Orang tak bisa ngukur saya. Aku tak mau ambil. Datang orang ngasih Kijang Innova ke saya. Saksinya masih hidup lagi. Tidak sih. Aku tak mau. Aku tak mau ikut hidupku diukur orang. Hiduplah bebas merdeka, indak takabek dengan apapun. Jangan jadi jawi cucu ibu. Baru pertama kali identifikasi terjumpanya. Kalau tuan pergi ke Kediri, jangan lupa membeli kubis. Kalau anak-anak sudah berdiri, tanda waktu sudah mau habis.